giyé dé 2 Disembor 2025or mazé yó. Tóile añára bídiyoré buzíbolla bóliyoré ekká fissá zai sai. Zeén néki 2 Disembor 2025or mazé Gazar 50-60 zura maincór morotfuain maiyafuaindór biyá cádi óiye. É biyá cádi ín goríbolla bóliyoré epelái goijjíl dé manúic aiccíl dé, fonna tulí di félaiyé dé boóut deri ór. Mogor e kéfor mazé biyá cádi óiye dé 2 bosór fore. Zeén néki 2023or mazé ze sular mazé Gazar de Israilor uore mamela soler, Filistin ar de Israilor mazé, é sular lótiyoré boóut femili ókkol biyá cádi gorí nofarér habos fonna tulí diyoré. Mogor ze sular mazé Filistin ar de Israilor ceasefire óiye, yárfore biyá cádi ín goráiye dé yá. E biyá cádi ínor mazé ódode Filistinor ze hodún maiyafuain asé, ítara ódode Islamik deres hísafe ítarar decór ze uggúa rosom asé, é motafek hoóñr finné, morotfuaindé yó ódode ítarar decór mazé ze hodún rosom asé, é rosom motafek hoóñr finné. Ódode ítara kúci áci goríyoré decór mazé yar age zeilla goríyoré bouwáindoré lamainto, éilla goríyoré lamainné dé. Mogor ére bútore forók óiye dé ki, ibá ódode ejensir modot loiyoré, NGO ókkolór modot loiyoré óiye, yar age kíntu tarár morzi motafek hár ekkán jiníc taráttu hóssa goríyoré biyá cádi gorá foittó dé. Forók óiye dé yían, ze biyá cádir mazé ódode morotfuaindé tal bazana ókkol, kúci áci ókkol goríyoré kíntu biyá cádi goijjé dé yá. Tóile kissú hom 1 lák foijjonto manúic cóhid ónor fore, ze sular mazé Gazar mazé ekka ekka cánti aiccé, ceasefire ónor fore, Dubair uggúa NGO ye uggúa project toiyar goríyoré e biyá cádigín goráiye dé yá. Onorá aññí eré ze hodún bídiyo tulír, íinú de Facebookottú failé, Facebookor mazé tulír bóliyoré onorá meherbanir sáñte nobuzíba. E bídiyo iín ódode YouTubeottú tulír. Facebookor mazé ódode peicor nam zeilla, YouTubeottú ódode cenelor nam éilla. Onorá bídiyo iínoré ódode YouTubeor mazé zaiyóre yó high quality loiyóre sai faribá onorá. Nizor knowledgeoré increase goríbar kucíc goró. Acá gorí onoráttu yó kíntu bídiyo ibá becá bicí bála laiggé bóliyoré. Assalamu alaikum.